Кӑҫал чӑвашсен паллӑ поэчӗ Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитет. Ҫак куна халалланӑ ӗҫсем ҫулталӑкӗпех пыраҫҫӗ. Шупашкарти «Мир Луксор» кинотеатрта Ҫеҫпӗл Мишши документлӑ фильм кӑтартрӗҫ. Кинозалта лӑк тулли халӑх пуҫтарӑннӑ. Ҫеҫпӗл Мишшин чӑтӑмлӑхӗ ҫинчен те, пултарулӑхӗ ҫинчен те пӗлмелли, калаҫмалли, каласа кӑтартмалли ҫав тери нумай. Сӑвӑҫ пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗ ҫинчен хайланӑ кӗнекесем, хаҫат-журналти материалсем чылай хальхи вӑхӑтра. Унӑн сӑввисем вуншар хутчен уйрӑм кӗнекен пичетленсе тухнӑ. 45 ҫул каялла Украинӑри пӗр киностуди Ҫеҫпӗл Мишши ҫинчен пысӑк фильм ӳкернӗччӗ. Халӗ вара поэтӑмӑрӑн кун-ҫулне ҫӗнӗлле тишкерекен ӗҫ тухрӗ экран ҫине. Кино ӳкернӗ вӑхӑтра эп ҫак съемкӑсем иртнине хам куҫпа куртӑм. Мана художника питӗ телейлӗ те интереслӗ пулчӗ вӑл вырӑна пырса ҫитсе пӑхма. Унта маншӑн вӑл час-часах курӑнакан япала мар. Художниксене тек-текех курап мӗнле ӳкереҫҫӗ, а вот артистсем мӗнле ӗҫленине. Вот ман юлташ Гена вот ӗҫленине куртӑм, питӗ мана килӗшрӗ вӑл. Ун чух вӑл халь ҫамрӑк каччӑ пек, а унта вӑл ватӑ ҫам пек мучавар пек унта тӑрать, палламалла та мар, хитре, сухаллӑ, шур сухаллӑ. Кинофильм ӳкересси ҫӑмӑл ӗҫ мар. Калӑплакан сӑнара хӑвӑн витӗр кӑларса куракан патне илсе ҫитерме тӑрӑшмалла. Ҫакна фильмра ӳкерӗннӗ кашни ӳнерҫӗ, кашни ӑсчах, кашни артист палӑртать. Пӗртен-пӗр йывӑрлӑх пулчӗ пулӗ. Питӗ нумай ҫав кӗлӗсем вуланӑ вӑхӑтра эпӗ майлах ларман та, унта чул ҫинче, хӑма ҫинче, мӗн ҫинче, ну, хӑш-пӗр вырӑнсем хытса карӗҫ. А капла каласассӑн пӗр вӗҫсӗр, пӗр вӗҫсӗр режиссер калать, вула, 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 вула тет. Хӑш-пӗр чухне пӗчӗк саспа тет, мӗн тет, тутасем мӑкӑл-мӑкӑл-мӑкӑл-мӑкӑл туччӑр тет. А эп чӑвашла кӗлӗсене пит мӗн тусах та каймастӑп та, тӑршшӗпе вырӑсла Отче наш вуларӑм. Отче наш вуларӑм, вуларӑм, вуларӑм. Ӑна миҫе ҫӗр хут вуларӑм-ши? Ҫӗнӗ фильм Ҫеҫпӗл пурнӑҫӗ пекех кӗске пулин те кашни саманчӗ чуна пырса тивет. Ӑна ӳкерекен пултарулӑх ушкӑнӗнче Валентина Поливцева журналист, Виталий Баев режиссер тата ыттисем те. Тӗп роле вара Владислав Московцев калӑпларӗ. Ҫук, уяр мар, ҫут уйра мар. Ман ҫамрӑк чунлӑ чӗрере хӗвел хӗлхемӗлӗ хӗлӗхсем 70 чӗлӗхлӗн янӑраҫҫӗ.